Stella Christie, BMA, MA, PhD, sarjana dari Harvard University, PhD dari Northwestern University, Profesor Universitas Tsinghua, Beijing, Tiongkok. Dia belajar lagi kat China. But then, dia punya jati diri, there's no vernacular school. Semua cakap bahasa Indonesia. Sorry girl, I gotta go. Yeah, you know this ain't the old me. Try to keep it on the low. See, ini dia. Kau tengok Menteri Pendidikan Indonesia, seorang Chinese, Stella Christie, BMA, MA, PhD, sarjana dari Harvard University, PhD dari Northwestern University, Profesor Universitas Tsinghua, Beijing, Tiongkok. Dia belajar lagi kat China. But then, dia punya jati diri, there's no vernacular school. Semua cakap bahasa Indonesia. Jati diri yang sangat tegas. Kita punya, tak apa, boleh. Cakap je lah nak cakap. Tak apa. Tak boleh. Oh, it's okay. Nak cakap bahasa pun tak apalah. Kita ikut. Asalkan ada kedalam jawatan. Kedalam jawatan. Itu kita punya pendidikan. Kau tengok Menteri Pendidikan Indonesia, penyatuan bangsa yang dia buat melalui bahasa. Itu pun orang kita tak boleh nampak lagi ke? She's Chinese. But she's Chinese with she's Indonesian and proud to be Indonesian. She speak bahasa Indonesia. Sekarang kau. Jangan ada anak yang duduk di luar negara 18 tahun balik tergagap-gagap tak boleh cakap bahasa Melayu. Kita Malaysian. Hari ini kita bukan buat pesta untuk bagi warga negara. Kita nak tunjuk kepada dunia bahawa kita tak kejam macam negara-negara lain. Saya ingin menyebut beberapa negara yang cukup kejam dari segi warga negara. Tapi saya tak mahu sebut sebab nak jaga air muka kerajaan dan sebagainya. Tapi negara-negara ini, walaupun negara-negara membangun, tapi bahasa warga negara diperketatkan dengan begitu hebat. Banyak orang di Malaysia, orang di Kuala Lumpur, yang dia tak mahu sebut tempat lah sebab saya belajar di negara yang berkenaan, dia berkahwin dengan orang negara yang berkenaan. Dia bila dia bercerai, dia tak jadi warga negara. Cuma dia dapat pencen di negara yang berkenaan. Dia syarat ketat. Tapi hari ini kita telah menghebohkan seluruh dunia kehebatan kita bahawa kita memberi perlindungan kepada rakyat dunia. Bukan ni, kalau rakyat Malaysia patutnya ada kaunter pendaftaran untuk tolong rakyat Malaysia. Tak ada, kita harap kebajikan dan sebagainya. Macam DAP buat kaunter warga negara di Penang dan juga di Johor. Kalau boleh buat kaunter untuk rakyat Malaysia yang kena banjir. Ramai yang kena banjir. Saya dah minta kerajaan pertimbangkan bakul makanan kepada semua ahli parlimen. Masa COVID dulu, Tan Sri Muhyiddin bagi kepada semua ahli parlimen, termasuk pembangkang yang pernah duduk dalam penggai lepas. Tapi sekarang ni kami hanya menengok saja. Tapi saya percaya kerajaan ini juga berperi kemanusiaan, terutama bila memindahkan warga negara. Jadi saya minta supaya kedaulatan undang ini diperketatkan dengan fasih berbahasa Melayu. Kerajaan setuju latihan bahasa Cina dan diperbanyakan di institusi perguruan. Kalau nak tanya pendapat aku dengan benda macam gini, aku rasa aku kurang setujulah dengan apa yang dilaksanakan oleh PMX ni. Memang tak ada masalah pun sebenarnya kalau kita nak sembang dalam pelbagai bahasa. Even aku sendiri pun boleh cakap bahasa Jepun, bahasa Korea dan bahasa Indonesia yang asas. Tapi kau kena ingat, sebagai warga negara Malaysia, tak kisah kau orang Melayu ke, orang Cina, orang India, bahkan orang Bumi Putra sekalipun, ia telah menjadi kewajipan untuk kita semua untuk memartabatkan bahasa Melayu. Tanyalah sendiri, sejauh manakah kesedaran anda dengan kedudukan BN di dalam negara kita? Banyak orang lahir di Malaysia masih tidak pandai berbahasa Malaysia. Mungkin topik yang boleh juga dijadikan perbincangan di masa hadapan. Dan saya setuju 100% dengan komen tersebut, dan sebenarnya kurang rasa senang kerana walaupun kita suka berkata untuk mengagungkan bahasa Malaysia,
bunyinya sedap, but the realitinya is you can hidup di Malaysia 10-20 tahun sebagai seorang expat contohnya, and tidak perlu berbahasa Malaysia kerana segala-galanya disediakan dan dimudahkan dalam bahasa Inggeris, so there is no keperluan untuk berbahasa Malaysia, which I always feel is sayang. And kalau let's say lah seorang expat, you hantar ke Malaysia 10 tahun and you hantar ke Indonesia 10 tahun, di Indonesia expat itu akan berbahasa Indonesia because dipaksa. And the problem in Malaysia is that kita tidak memaksa orang asing ataupun expat ke apa untuk berbahasa Malaysia, malah kita lagi nak bercakap bahasa Inggeris dengan mereka, padahal mereka mungkin nak berbahasa Malaysia, but sering bila cuba tu kita pula yang berbahasa Inggeris dengan mereka, so lama kelamaan orang pun tak ada keperluan. Ya, jadi apakah pandangan anda berkenaan dengan orang yang lahir di Malaysia atau tinggal atau hidup atau kerja di Malaysia tidak boleh berbahasa Malaysia langsung? Apakah puncanya dan bagaimana kita boleh mengagungkan sebenarnya bahasa Malaysia tersayang kita, yang saya rasa sayang sebenarnya kalau tak dapat nak mempelajari sesuatu bahasa, lagi-lagi bila you lahir dan tinggal di negara tersebut. Ya, tinggalkanlah ruangan komen dan kita akan bincangkan perhaps dalam video-video yang selanjutnya. Beres? Beres. Oke teman-teman ya, barusan sudah kita saksikan beberapa cuplikan video dan salah satunya ada orang Malaysia yang membandingkan Menteri Pendidikan Indonesia yang baru dengan Menteri Pendidikan Malaysia, di mana saya melihat di sini ada satu kekaguman dari orang Malaysia terhadap sosok dari Menteri Pendidikan Indonesia yang baru. Salah satunya adalah karena Menteri Pendidikan Indonesia yang baru ini adalah seorang Tionghoa bernama Stella Christy, dan walaupun beliau pernah kuliah di luar negeri di Cina, akan tetapi beliau tetap membawa identitas sebagai rakyat Indonesia, salah satunya bahasa. Bagaimana Stella Christy berbahasa Indonesia dengan sangat bagus ini menurut orang Malaysia, dan berbeda dengan Menteri Pendidikan Malaysia yang menurut mereka cara menyikapi dan mengajar bagaimana bahasa Melayu di Malaysia sebagai bahasa nasional ini bisa dipergunakan dengan baik. Ternyata sebagai seorang menteri, hal ini sangat mengecewakan. Ini bukan dari saya, tapi menurut orang Malaysia tadi. Dan terkait dengan bahasa di Malaysia, memang bahasa di Malaysia sebagai bahasa nasional, bahasa resmi yang seharusnya bisa dipergunakan dengan baik oleh seluruh masyarakat Malaysia. Akan tetapi sampai sekarang pun bahasa Melayu sebagai bahasa persatuan, bahasa nasional, ternyata dari masyarakatnya sendiri ataupun dari orang-orang di pemerintahan Malaysia sendiri tidak begitu menyikapinya dengan baik. Dalam hal ini penggunaan di parlemen demikian selalu dicampur adukan dengan bahasa Inggris, ataupun di masyarakatnya pun demikian, bahasa Melayu dicampur adukan dengan bahasa asing. Oke teman-teman ya, demikian beberapa cuplikan video. Bagaimana nih menurut teman-teman? Silahkan teman-teman bisa berkomentar dan jangan lupa like, subscribe channel ini. Terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.